Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah wa minan nasi may yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wala huda wala kitabim munir. Alam taro ana ta ora ngerti sira kabeh. Ta'lamu tegese ora ngerti sira kabeh. Ya mukhatabina he wong-wong sing khitab utawa sing pantes untuk khitab. Sing pantes untuk dawuh. Kowe apa ora mikir ana ora ngerti ana wa ing satemene Allah taala iku sakhara iku ngatur sapa Allah. Ngatur laku manfaat kedue sira kabeh. Allah ngatur mak ing apa wae samawati kang ing dalem pira-pira langit. Kabeh diatur demi kowe. Minas syamsi rupane srengenge. Ma ing apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit minas syamsi yaiku rupane srengenge wal qamar wan nujumi lan perbintangan litan tafiu supaya ngalap manfaat sira kabeh biha kelawan ikilah kabeh mulai sames qamar nujum wa malan Allah ngatur ing perkara fil ardi kang ing dalem bumi jero bumi cek dhuwure bumi pokoke sing ning bumi minas simari yaiku rupane pira-pira buah-buahan wal anhari lan pira-pira sungai wadawa bilan pira-pira kewan wa asbagha lan nyempurnakno sapa Allah taala gawe longgar niku jenis asbagha au saat tegese gawe longgar sapa Allah wa atam malah nyempurnakno sapa Allah taala alaikum ing atase sira kabeh Allah paring sempurna ni amahu ing nikmat-nikmat saking Allah atau nikmat-nikmate Allah zahiratan hale nikmat sing zahir wa batinatan lan hale nikmat sing ora ketok sing jero ya te ni'am sing zahira misale husnus surat iku apike bentuk wa taswiyatul adhi lan misale sinkrone utawa napa ratane pira-pira tubuh manane rata sinkron sesuaine pira-pira anggota tubuh wa ghairu dzalika lan yane mengkono-mengkono kabeh wa batinatan lan Allah gawe nikmat sing rupa nikmat jero misale ya te batina iku al ma'rifatu nikmat ma'rifat ngerti Allah ngenali kebenaran nikmat banget wa ghairu halan yani ma'rifat wa minan nasi may yujadilu fillah wa minan nasi lan iku setengah sange manusa mante wong yujadilu kang debat sapa man utawa kang gawe para padu sapa man fillahi ing dalam babakan tentang Allah oleh gawe para padu bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu wa minan nasilan iku setengah sange manusa manti wong yujadilu kang para padu sapa man para padu fillahi ing dalam babakan Allah mereka punya pendapat tentang Allah tapi oleh dia pendapat bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu wala hudan lan tanpa petunjuk mir rasulin saking utusane Allah wala kitabin lan ora tanpa kitab utawa tanpa kitab munirin kang memberi pencerahan atau memberi padang munir manane padang anzalahu wa kang nurono sapa wa kang nurono hu ing ma kitab niku sapa Allah bal bitakliti balik kelawan anut-anutan tok wa idza qila lan nalikane den dawuh lahum kedue ikilah wong-wong sing yujadilu fillah apa dawuh ngene misale ittabi'u ma anzalallah ittabi'u anu ta sira kabeh mak ing apa wae anzala kang nurono sapa Allah kalau mongko padha komentar padha ngucap sapa mayujadilu fillah bal nattabi'u bali anut kita mak ing perkara wajadna kang metuki kita alaihi ing atase ma abana ing propro bapak kita ini ngikuti nenek moyang kita terus kala dawuh sapa Allah taala awalau kana syaiton yad'uhum ila adzabis sa'ir ayat tabiuna tegese ana ta anut sapa wong akeh hu ing mawajadna alaihi abana hu ing apa yang ditemukan dari bapak-bapak mereka senajan to walau kana senajan to ana sapa asyaitonu setan iku yatu ajak-ajak sapa setan hum ing wong akeh ila adzabis sa'ir maring siksa sing sa'ir siksa sing napa ngobong mujibatihi tegese barang-barang sing dadekno adzabis sa'ir lah normale iku ora. Maksudnya normale wong iku ora anut barang sing dadekno mlebu neraka. Normale. Wa man tisabane wong muslim iku nyerahno sapa man wajahu ing awak dhewe man ila wahi diserahno ning Allah sarasa. Ayo bilu tegese madhep sapa man ala taati ngatasé taat ning Allah. Wa wa halate man iku muhsinun iku wong sing lakoni tauhid, muwahhidun tegese wong sing lakoni tauhid. Faqatis tamsaka bil urwatil wusqa. Mongko teman-teman cecekelan sapa man
bil urwati kelawan tali al-wusqa kang kuat. Maknane bitorofi tegese kelawan tali al-ausaki kang kuat. Alladzi kang mesti pucuke tali alladzi kang layu khofu kang ora den kuwatir napa ing kita apa tugele torful ausak. Wa ila wahilan maring Allah sarasan akibatul umuri te akibate perkara marji'uha tegese nggon baline umur. Wa man desabane wong kafir ngafiri sapa man falah zungka mongko aja sampe nyusano kang isi apa kufruhu kekafirane man. Ya Muhammad wa Muhammad. Ela tahtamma tegese aja merdulekno sira. Utawa tahtamma tegese aja dadi susah sira bi kufri sebab kufure man kafir. Ilaina iku maring ingsun sarasan marji'um te baline wong akeh. Fanu nabi mongko nyritakno ingsun mesti nyritakno iku nyritakno bidik hisab ing wong akeh bimaklan perkara amilu kang lakoni sapa wong akeh inna wa satamna wa alimun gudat sing mirsani bidati suduri kelawan jerone ati manane bima tegese kelan perkara via kang dalam sudur ka khirihi kaya liyane mafis sudur maksude Allah pirsa apa seneng ati la liyane ya pirsa kabeh pirsa fa mujazin na Allah pirsa mongko te Allah dat sing males alaihi ing atase mafis itu termasuk malese numat yauhum qalilan numat ti umaringi seneng-seneng ingsun hum ing alladzina kafaru fi dunya ing dalem dunya qalilan ing dalem wektu sing sithik manane sithik paling ayyama hayatihim tegese ing hari-hari uripe wong akeh sumanator hum mongko nuli boncongno ingsun memaksa ingsun hum ing alladzina kafaru fil akhirati ing akhirat tak paksa lebu ila adabin maring sisa khalidin kang berat wa ta adabun khalid utai ala adabul khalid wa adabun nari siksa neraka la yajiduna ora metu sapa ngake andu saking adabun khalid ora metu mahison ing dalan mesti dalan metu nggih kula terangno nggih dados niki Allah ngilingaken kula jenengan sedanten ben eling bahwa alam raya ini diciptakan untuk kita. Untuk kita ini macam-macam ya. Misalnya kalau fisik, Allah nggawe buah ya kita makan. Ini untuk kita yang kebutuhan dhahira. Ya kalau baleni malih ya. Untuk kita itu kalau fisik misalnya ada buah kita makan terus kita kuat. Ada air kita minum terus kita kuat. Itu nikmat fisik yang dhahira napa? Yang dhahira. Ada nikmat batinah yaitu kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Yaitu ulang lagi kepuasan mendapatkan apa? Ma'rifatullah. Itu nikmat batin baik sing terkait Allah maupun terkait logika-logika tasawuf. Terkait Allah misalnya gini ya, misalnya kula mikir kula bolak-balik matur niki berkali-kali di tempat ngaji gimki jenane eling mboten gadah masalah ingatan ini eling tenan wong nak soleh mulai cilik cek soleh dadakan terus husnul khotimah pokoknya napa soleh niku nak mati niku bumi ku nangis bumi ku kekurangan utawi kalong wong sing sujud ning ndekne ya Allah Gusti biasane wonten tiyang niku sujud teng nggen kula dia berperilaku baik teng nggen kula sakniki tiyang niku mun jenengan ambil nangis bumi sakniki sing urip karek bedua damel narkoba damel ngefly damel macam-macam niku nangis bumi langit seneng Gusti matur nuwun Gusti orang itu saya tunggu lama sekarang sudah engkau angkat ke tempat kami maksudnya diangkat teng langit sing bumi nangis sing langit apa seneng. Nah kemudian kita berpikir begini bumi kok iso nangis piye nah itu terserah sampai apa termasuk ulama zahir apa termasuk ulama batin. Kalau ulama zahir mengatakan bumi nangis itu mau kinayatun anil husni pokoknya pantas sih bumi itu susah wong kelangan putra terbaiknya. Tapi nak cara ulama-ulama hakikat yang mengenali sekali betapa kudrohnya Allah itu tidak terbatas. Itu yang meyakini bumi nangis itu nangis tenan. Misalnya ngeten kalau tak terangno malih ya. Kowe bayangno dadi Nabi Adam, ngrungokno kowe. Kowe bayangno dadi Nabi Adam tenan. Terus Nabi Adam orang pertama dia tahu betul kalau dia dicipta dari bumi. Dan dia pula tahu betul, beliau tahu kalau dia bisa ngomong, bisa mikir, bisa macam-macam. Terus indukannya beliau itu bumi. Mesti pikiran Nabi Adam, jangan-jangan bumi ini juga bisa berpikir kayak saya. Ini kan materi saya, karena saya dari bumi ini bisa ngomong, bisa melihat macam-macam. Terus bedanya apa menurut sobek napa? Umpama kowe dadi Nabi napa? Adam. Orang yang dekat sekali, qoribu ahdin, dekat sekali dengan kesaksian kudroh Allah.
Gini ku dekne roh nak materine kok bumi dan dia orang pertama yang urung lali kemana. Tapi ketika sudah ribuan orang, mungkin jutaan orang, lali. Seakan-akan bumi itu tidak jenis dari kita. Bumi adalah hal yang berbeda dengan kita. Kita manusia berakal, bumi itu benda mati. Terus kowe katut wong goblok-goblok, bumi itu benda mati. Sajane ya rada kriminal wong Islam muni bumi itu benda mati. Enggak bisa berpikir hanya manusia. Itu kengawuran-kengawuran yang kita ciptakan sendiri, kita wariskan turun-temurun. Umpama kowe iku dadi ulama, ngomong ngono iku isin. Bumi kok nyekseni kowe sujud, banyu nyekseni mbok pangan, mbok ombe kanggo sujud. Semua itu bersaksi tentang kita. Lah nek sampean tanglet kula, cara melogika gimana? Begini, tak wari cara gampang-gampangan ya. Kan wonten latihan ya, misalnya la ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nupas nuwabian was nombre. Wa 'alaiha Walihan apa biya? Kata walihan apa kata biya temu iki? Walihan. Wonten sing biya. Wong kata sing wiridan walihan. Pak sanad kula musalsal tok nabi niku wabiha kan. Kebenaran guru kula macane wabiha tapi ada yang maca walihan. Begini carane sampean mikir ya tawarai tauhid sing kasep. Tauhid ini yang dawuh Sayyidina Ali lau kusifal khata umastatu yakinan. Umpama somben tutup iku dibuka, akulah imanku ora tambah mbek pangeran. Karena tren dunia dan akhirat sama. Zaman ning dunia ya Allah ala kulli syai'in qadir, kok zaman ning akhirat ya Allah ala kulli syai'in. Cara Sayyidina Ali, somben aku wis matilah imanku ora tambah, meskipun aku swarga neraka. Lah kena napa? Ndak ra padha wae ning dunia ya pertunjukan kudratullah, ning akhirat ya pertunjukan kudratullah. Jadi pikirannya Sayyidina Ali seperti itu. Buatin sampean tak latih ya, tak latih senang pangeran. Misalnya begini, sampean tak latih, harus latihan, memang harus seperti ini latihan. Saya kan lahir misalnya tahun 1970, berarti mulai Nabi Adam itu saya kan nggak ada. Ngerti-ngerti ada. Saya mengira waktu zaman tidak ada itu panjang apa cepat? Cepat, karena kita tidak melalui itu, ujuk-ujuk. Wujud. Kadang aku mati ya wedi kan. Mau mati jebule kiamat 1 juta tahun kasih opo nang kuburan. Maksud di Khalillah itu. Opo enten-tenan. Makanya aku ya ora ro, tak tinggal turu. Turu sakmono kan yo nglilir. Nang nglilir terus nang ndi terus. Apa mlaku-mlaku nang donya apa piye. Nak turu ya kok ngani ngoyo turu kok. Ribuan tahun lintas. Terus ya apa jajal? Sampeyan tak takok, misalnya sampeyan ning kuburan niku. Apa ngadepi muka nakit tukaran terus itu keselen tukaran. Tukaran nopo ratusan ribu mungkin. Nah, terus kita dilatih. Kata Sayyidina Ali gampang latihan seperti kata Sayyidina Ali apa gampang udah nek wong alim. Pada akhirnya kita ini aku zaman urip ora roh karepe. Ngerti-ngerti urip. Mati ora roh karep. Pas mati sampeyan petangin dah ya ora roh karep. Wis pokoke wa mata syauna illa ya insyaallah. Makanya masyhur dia ketemu orang ateis. Dia orang ateis itu anti Tuhan, anti Tuhan pokoknya. Dia ditanya. Lalu kamu hidup itu karena siapa? Ya enggak tahu hidup. Lalu kamu mati yang menentukan siapa? Ya enggak tahu kalau tahu mati. Ya berarti Anda enggak bisa menentukan diri kamu sendiri. Akhirnya dia taslim, ya ada yang menentukan lah, ya ada yang menentukan itu dalam Islam disebut apa? Allah, disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Jadi kalau maknanya itu kalimat yang benar-benar nyata, yang karena kalimat itu pula kita mendapat kehidupan, yang karena kalimat itu pula kita mati, yang karena kalimat itu pula kita akan bangkit lagi. Itu yang makna hakikat. Tapi kalau makna syariat enggak begitu. Kalau makna syariat begini, dan ini benar juga. Mulane kena dadi ulama, nggih ciri utama ulama itu jami'ul bayan. Dia kalau menjelaskan itu indah sekali dan orang pasti taslim. Sampeyan saya tak warai tenan. Sampeyan kan biasa wiridan la ilaha illallah kan biasa, mulai mimpin tahlil sampai kepeksa mergo do tahlil melok, sampai sing darani bid'ah akhirnya ya melok tanggane napa? Tahlil. Soe wae. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu pengagum kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Al-Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah tapi seneng muridnya. Jadi di sini ulama ya demokratis. Gak seneng gurune tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu orang baik. Ya ulama top ya baik, ya waras top. Tapi ngerti-ngerti Wahabi itu
identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama ahli sunnah penyebut itu terus isin. Mulane kiai-kiai ora ono sing dalil kok Ibnu Taimiyah mergo dicap. Ada Ibnu Taimiyah wong alim. Di kitab-kitab kita termasuk Syekh Muhammad Piyambak nanya Ibnu Taimiyah qala Syekhul Islam nopo qala. Tapi kan ini sudah milik Wahabi. Sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Jadi kitab koyo dalil fastabiqul khairat iki apa Pak iki dalil yo dhewe-dhewe. Wah parah tenan wong-wong. Dulu saya melihat orang enggak kunut itu ya biasa. Mergo saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saya kira arah kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahlul ilmi enggak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita. Itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu iki madzhab NU, iki madzhab Muhammad. Mana ada orang-orang ini bisa punya madzhab. Ngalime sepiro nganti dadi nopo? Madzhab. Tapi wis dadi bahasa, wis dadi nopo? Wajo kabeh. Mas repot-repot. Tak warai iki. Sampeyan ben nglafat la ilaha illallah keren ya. Keren tenan iku, keren-keren. Ngendikane Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu gini. Min asliha khuliqatil jannah wa min asliha khuliqatin nar. Terus wa min asliha khuliqatid dunya wa min asliha buisatir rasul wa min asliha qatalar rasul. Itu terus sampai sekarang saya tak bedai. Surga itu kan digawe kelas VIP. VIP mewah. Terus jari rugane widadari ora kan nak wingi itu. Kira 70. 70. Wayu kabeh ora ono sing kriting. Wayu kabeh terus gak tahu delok wong liya. Kadang bojo kita wis elek jek delok. Widadari sifatnya maksuratun fil khiyam. Jadi gak tahu keluyuran ning ndi. Wayu kabeh. Lek surga yang semewah itu selek itu ya bagi mereka sing nglafadzno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin sedalam itu. Jari Abu Hurairah neraka itu tes-tesane benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk santet ke bawah itu nunggu 70 tahun. Kila 70.000 tahun. Dikena HP-mu mbok ceblok nang neraka itu cebloke ngenteni 70. Betapa dalam ngentekno bego piro ya. Oh itu kontraktor mana saja tidak sanggup itu disuruh ngeduk kedalaman neraka. Iku ya mau kanggo wong sing menolak la ilaha. Jadi kalimat ini luar biasa. Swarga digawe bagi yang nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Ya kalimat sing kowe nak tahlilan turu iku lho. Iku kalimat sing nggo alasan Allah gawe swarga. Terus kalimat sing suwe-suwe sing lafadzno diarani bid'ah iku. Itu kalimat sesakral ini nasib akhir zaman iku entek. Gara-gara dilafadzno tahlilan tersangka jadi apa? Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara napa? Bid'ah. Wis aja melok-melok, kowe debat ya ora iso makili aku sebarno aku. Kok kowe terusno tok dalan kok. Dah. Berarti la ilaha illallah itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah gawe bumi. Piye-piye manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Gendene latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi, liap dua terus dites. Wes digawe bumi, ono makanan, ono minuman, ono wayah, ono pegatan macam-macam, ono diutang sebulat macam-macam. Gue ngetes, eling la ilaha illallah, eling utangi, eling la ilaha illallah, eling kasuse, pokoknya dites. Karena enggak fair kalau Allah bikin itu kemudian enggak dites, dibikinlah darul imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya darul imtihan, tempat tes-tesan. Imtihan mana apa? Tes, liap dua diuji. Pas diuji kita hidup. Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan dan itu disebut kalimatul haqqin alaiha. Nah ya sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha illallah apa enggak? Paham ya? Allah itu juga secara hukum itu kan enggak fair, dites kok enggak punya pemandu. Dibikinlah rusul, diutuslah para rusul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru. Pemandu tok ora ono musuhe kan gak seru, dibikinlah setan. Sakjane sebagian kita sudah setan tapi ini ben seru. Lho ndak setan kan minal jinnati mana rumangsamu setan sapa. Baik setan minal jinnati. Jadi kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahnya berlindung Allah dari saya sendiri ya Allah itu. Itu kalau lama dulu biasa auzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina. Sebenarnya kita berlindung hanya dari setan yang jauh, iblis pun enggak. Ya setan diri kamu sendiri min syururi anfusina, dari kejelekan diri.
Wong-wonge do ujug, wong setan tuh makhluk gaib sing piye. Lah kowe iku sapa? Nganti kowe maksiat terus mergo akrab klop, roh mbek setan klop. Mulai terus maksiat. Dah. Allah ngutus pemandu yang ngecul setan ben fair. Napa? Jadi semua darul ibtila ini juga demi kalimat. Makanya disebut kalimat haqqin sing alihan ahya. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan, masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Jadi alihan ahya wa alihan. Terus wa alihan nub'as karuan, kalau kamu termasuk minal aminin ya nub'as minas solihin, kalau minal kafirin ya nub'as minal dzalimin. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ini kan penting. Bagaimana mungkin kemudian kalimat sesakral ini, sehebat ini, kemudian ada orang tahlil kamu tidur. Kok iso? Kalau jangan, kok iso undur? Misalnya kayak mangkel, kalau mangkel sing mimpin, wira barbar. Bagaimana mungkin kalimat yang menyelamatkan Anda, kemudian Anda anggap problem? Elek gak? Apalagi kamu anggap ini bid'ah. Nak cara kula, oke lah. Ndongakno mayit itu gak ono tuntunan Nabi. Tahlilan gak ono tuntunan. Tapi wis muni tok kono tok. Artinya menurut kodok ora usah nyerang kalimah, enak kalimah tetap kalimah. Soal kowe ora seneng sing tahlil, kok tiga profesi lah iku wonge wae gedhinge jogeman. Ya saya misalnya, saya kadang enggak cocok sama mubalek karena kadang profesi. Tapi saya tidak pernah anti pengajian bagaimana itu membawa syiar Islam. Tapi kalau mubalek kadang ora seneng, kadang takok untuk piro. Bareng sangone sithik, kok sumbut transportasi ini. Lah wong ngono kok senenge iku piye? Tapi kayak terus gedeng keliru iku sing gawa syiar. Mana ada pengajian didengar orang banyak tanpa mubalek? Gak iso. Ini iso melepukno barang-barang ra penting jadi penting iso. Lah cara guruku teng sareng yang apa melepuk nganggo panggung barang karena. Tapi kadang ya benar. Yang namanya mudin mubalek ya itu bisa benar bisa salah, tapi kamu enggak boleh gedeng kalimatnya. Piye kalimatnya kalimat hak. Nah, ini penting kalau utarakan sehingga zaman Nabi Sugeng ini rungokno tenan ngaji. Zaman Nabi Sugeng itu ada sahabat namanya itu Usamah bin Zaid. Ini sahabat kesayangannya Nabi, hibbu Rasulillah. Usamah itu diutus Nabi perang. Ini dengerin, diutus perang. Pas perang itu si kafir tadi menggal temannya. Ada yang tangannya putus, kakinya putus. Wah, seorang kafir ini sudah luar biasa. Bacok sana, bacok sini. Ketika terdesak oleh pasukan Usamah, kebetulan Usamah ini cakap ya, sama beberapa temannya orang Ansor. Orang kafir yang sudah Koto'a arjulana wa koto'a aidiana, dia pas terdesak bilang la ilaha illallah. Terus sama Usama tetap ditusuk, dibunuh karena dia berpikir ini qolaha muta'awid dan dia melafadzkan kalimat itu hanya berlindung dari pembunuh. Setelah dilaporkan Nabi itu marah besar. Nabi ngendikan kaifa anta ya Usama bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Kowe nek ditakoki la ilaha illallah ku piye? Piye wis ngomong la ilaha illallah, tapi sampai ngomong ngoten sak usih ngetoki tangan kula, maksudnya tangan kula tangan kelompok saya, kaki saya. Nabi tetap jawab kaifa bila ilaha idza ja'at bika yaumal qiyamah. Wah, Nabi menyoal sampai menjadi fatwa ijma'nya fuqaha, siapapun yang melafadzkan la ilaha illallah harus kita terima meskipun qolaha muta'awidzan, meskipun saat melakukan hanya cara zahir berlindung dari ya, sehingga kita terima. Orang kafir yang 80 tahun kafir melafadzkan la ilaha illallah 1 menit menjadi mukmin. Sampai ada ayat kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum maqad. Ini kalimat yang sakral, bahkan kafir yang 80 tahun saja menjadi mukmin hanya karena melafadzkan. Mulane yang ngaji saya, yang senang saya, jangan pernah kamu mengatakan ada bid'ah yang orang bisa jadi kafir. Bagaimana mungkin orang mukmin yang ke kuburan dan melafadzkan la ilaha illallah kamu katakan kafir? Padahal kalimat ini yang kafir 80 tahun saja menjadi mukmin. Saiki ana wong lafadzno la ilaha illallah mergo salah tempat pinggir patok mbok arani kafir. Kok aneh. Mungkin kafir 80 tahun dadi mukmin iki gara-gara lafadzno la ilaha illallah dadi kafir. Mergo mau salah tempat ning pinggir apa? Patok. Mbok yen ora cocok mending nganggur, wong sering ziarah iku nganggur. Nyatane ya tenan. Cara dene pegawai negeri ora sering ziarah. Nah iku, tapi ora usah muni kafir, nek muni kafir gak mungkin lah. Coba kalimat ini itu orang kafir yang 80 tahun menjadi apa coba dengan melafadzkan kalimat ini? Mukmin kan?
Berarti kalimat ini adalah kalimat penghilang kekafir. Lalu karena dilafadzkan secara salah dianggap kafir. Hanya karena kita itu tidak mungkin. Makanya sebetulnya Wahabi yang alim-alim itu tidak berpendapat demikian. Saya punya beberapa referensi Wahabi yang alim itu tidak pernah mengkafir-kafirkan orang karena perdebatannya seperti itu. Misalnya ini wis kuwaja. Sebenarnya kalau orang alim itu ya mirip-mirip. Entah Wahabi entah tidak mirip-mirip. Karena kalimat Wahabi itu kitab terbesarnya itu Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu punya murid Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Sampai sekarang saya lihat di fatwanya Ibnu Taimiyah itu begitu hormat sama orang-orang kita ini sama. Tapi tahu-tahu lewat penyaduran sana sini itu menjadi kacau. Jadi kalau balik malah ya sampai nak kepengen dua nikmat batinah seperti tadi yang saya utarakan. Swarga dicipta sedemikian mewah ya demi yang menerima la ilaha. Terus neraka dibikin se ekstrim itu juga bagi yang nolak. Kemudian dibikin darul pelatihan yaitu dunia ya karena kalimat berarti kalimat itu luar biasa. Wa biha qamatis samawati wal ardu. Kalimat ini pula menjadikan langit bumi berdiri. Lalu sekarang kita bisa ngomong, bisa berpikir, bisa ngadekno BPKB macam-macam. Itu karena kita sendiri apa karena kudratullah? Saya tanya. Karena kudratullah. Kalau karena kudratullah, apa susahnya Allah bikin kemampuan tanah ini nangis, tanah ini susah. Wong podo-podo kowe iso nangis, iso mikir ya mergo kudratullah, ndak karena kamu. Harusnya ya sama, bumi-bumi ini bisa menangis juga karena kudratullah. Makanya bumi ini menangis ketika enggak ada orang yang sujud. Iku ya mungkin. Wong zaman kowe iso nangis ya krana kudratullah, mestine bumi yang kamu katakan benda mati, hakikatnya dengan kudratullah juga sama dengan kita. Mulane tengene kitab Al-Husnul Hamidiyah, kula ngrasa utang tenan mbek kitab. Dulu saya ngaji 2 tahun kitab Al-Husnul. Kitabnya kecil, tapi saya ngaji itu 2 tahun. Berkali-kali saya ulang. Itu beliau cerita gini. Dia yang ngarang itu orang alim. Kebetulan dia orang India. Memang kelebihannya kitab dikarang orang Arab itu luweh bulet. Wong Arab kan semuanya Islam. Karangannya itu standar. Ini dikarang orang India. Di tonggo blodor, di masjid nyanyi, pada dikarang ulama yang masyarakatnya itu udah karu-karuan. Beliau cerita itu gini. Manusia itu punya satu kebodohan, di mana kebodohan itu disebabkan oleh Rabtul Asbab Al-Adiyah, mengkaitkan sebab sing biasa-biasa. Misalnya gini, sama saya kita omongin, misalnya ada orang bilang gini, batu ini nanti itu menjadi ayam. Orang bilang mukhal apa enggak? Enggak, jawab saja. Mukhal. Kenapa bilang mukhal? Karena dikira enggak bisa kan? Enggak, jawab saja. Jawab satu-satu. Batu ini menjadi ayam. Kamu jawab mukhal. Alasannya apa? Alasannya tidak mungkin terjadi, apa kamu tidak bisa? Sebetulnya karena kamu tidak bisa. Udah. Kalau dia nyontok nombor tahun Indonesia, nyontok nombor kayak kelungsu, anak apa? Biji asem nak ngene derene. Kelungsu. Lau ukhbiroda karrojul. Andai kan orang itu kamu kasih tahu, kelungsu ini biji asem itu, biji pohon asem itu. Nanti yang kecil ini suatu saat besar. Setelah besar buahnya banyak, tambah besar. Terus orang bilang mungkin. Ketika bilang mungkin itu karena dia bisa, apa hanya karena menyaksikan berkali-kali ada kejadian nak kelungsu ditandur, iku iso dadi gede. Coba sama jawab. Karena dia bisa, apa karena hanya menyaksikan itu sering terjadi? Hanya menyaksikan. Artinya zaman dia mengatakan mungkin itu pun tidak memberi kontribusi ikut buat. Ya enggak? Tetap bergantung kudrahnya Allah. Dia hanya bilang mungkin karena sering melihat. Sebenarnya dia enggak sama sekali memberi kontribusi. Lha darani mungkin ya ora urun. Paham ya? Lalu kenapa dia kecangkeman terus muni wong wis mati dadi lemah gak mungkin dadi manusa meneh. Lho zaman dadi manusa sing wis ngene iki kok mani dene lara melok gawe. Terus muni mungkin mergo sering terjadi, sering roh, sering bersaksi. Berarti sebetulnya manusia itu pakai ukuran dia mampu tidak mampu apa pakai ukuran bersaksi melihat? Bersaksi. Nah ini kan problem, kita sebagai manusia itu problem. Lan disebut wa kanal insanu dzaluman jahula wis goblok aja-aja. Manusia itu nak wis goblok. Makanya saya kemarin diminta ngisi di pondok kajen. Kalau sampean berdebat sama orang ateis atau orang komunis, itu gampang saja. Dilatih begini seperti teorinya Quran. Ya, nanti saya teruskan, ini tak ulang lagi ya. Saya ulang lagi ya. Andai kan nggak pernah terjadi telur itu jadi ayam, nggak pernah terjadi sama sekali. Telur itu jadi ayam. Terus kamu mengasih tahu orang tadi,
telur ini loh nanti jadi hewan yang hidup terus terbang. Mesti dia bilang muhal. Mau benda mati kok nanti jadi benda hidup yang terbang ngalor ngidul. Berhubung sering terjadi dan dia pun tidak ikut bikin, bilang mungkin. Paham? Saya ulang lagi ya. Berarti dia bilang mungkin karena sering apa? Terjadi dan dia lihat. Andai kan pertama kali nggak ada telur sama sekali yang jadi ayam. Terus pengalaman pertama di dunia belum pernah terjadi. Kamu kasih tahu telur ini nanti jadi ayam terus terbang. Orang ini bilang muhal enggak? Muhal. Berhubung sering terjadi bilang enggak. Nah berarti kita nanti bangkit dari kubur gampang saja bagi Allah. Cuma belum pernah terjadi kamu mengatakan muhal. Nah makanya otak kita harus dibenahi. Makanya jogeman percaya yang pernah kita lihat, yang sering kita lihat. Percayalah dengan akal, tapi akal waras tuh. Karena waras itu serempet tatanannya wangi. Makanya Islam itu melatih. Qul falillahil hujjatul. Misalnya begini ya, dulu kalau Gerwani atau PKI atau siapa saja lah. Itu kalau melatih anak-anak TK. Makanya seorang ulama harus punya kecakapan penjelasan ibanatul ahkam. Itu anak-anak kecil dilatih. Anak-anak kamu terpejam. Mintalah manisan sama Allah. Ya Allah saya minta manisan, saya minta permen. Terus disuruh buka, dapat enggak anak-anak? Enggak dapat Bu. Wah berarti Allah enggak ada. Sekarang minta sama Bu Guru. Bu Guru kami minta permen dikasih. Berarti yang ada Bu Guru bukan Tuhan gitu. Akhirnya jadi gerakan ateisme. Nah sebetulnya untuk melawan gerakan itu kita harus melatih begini misalnya gini. Saya itu pernah ketemu sama orang yang berpikiran komunis. Oh komunis juga. Dia nantang saya gini, Pak Bah, pokoknya saya tidak bisa nerima konsep Tuhan. Sebelum Anda bisa menjelaskan kenapa ada Tuhan. Bocah kok elek ini. Aku ngerti aja. Sak cerdas ini tetap cerdas aku yakin tetap cerdas aku. Selain raine seram meyakinkan, saya pikir tetap cerdas. Kalau itu kan wong Quran gitu. Hanya punya pikiran panjang. Mungkin di antara orang Islam kita ini tidak punya kecakapan menjelaskan. Tapi kalau orang sering baca Quran, apalagi dia ngaji tafsir ya, yang waras maksudnya yang waras. Serapati senang duit, barang ini penting ya. Kalau senang duit, mari goblok. Yakin ulama senang duit, mari goblok. Tak jamin. Umpama alim ya kelas B, kelas C gak bisa. Kalau tahu kandani konco kulo yen ambek jenengan udah bisa kaca aku. Lah karena aku cok seneng duit, bro. Seneng duit itu masalah bagi ulama. Ora duwe ya luwih masalah kan ya. Maksudnya rasa seneng tapi aja terus gak duwe. Sekarang saya tanya, Quran itu melatih kita gini. Quran itu sederhana kalau ngelatih tauhid, tapi orang pasti ingat. Kata Allah gini, enggak apa-apa, saya ada Tuhan enggak apa-apa. Kamu yang Tuhan. Tapi buktikan kalau kamu Tuhan. Caranya gini. Am khalaqus samawati wal ardi. Ya enggak apa-apa, kamu yang Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan kalau kamu menciptakan langit bumi. Mereka pasti ikrar, ya enggak mungkin saya menciptakan bumi, yang saya lahir sudah ada bumi. Yesus lahir sudah ada bumi, enggak mungkin Tuhan. Terus Tuhan membuat pertanyaan kedua, am khuliqu min ghairi syai'in. Ya sudah. Kalau saya ada Tuhan lalu enggak ada Tuhan, berarti alam raya ini tercipta oleh sesuatu yang enggak ada. Aneh enggak? Misalnya sebelum alam raya ini enggak ada Tuhan. Berarti sebelum alam raya ini kan adanya nihilisme, sesuatu yang enggak ada. Kemudian sesuatu yang enggak ada ini menjadi penyebab sesuatu yang ada. Aneh enggak? Belum aneh. Sesuatu yang enggak ada itu mestinya kan enggak bisa ngelabeti, enggak bisa berfungsi, enggak bisa ada gunanya. Wong jenenge ra ono iku ya ora marai apa-apa. Wong ra ono kok dadi sebab. Sesuatu yang menjadi sebab itu yang wujud apa yang enggak ada? Yang wujud. Sak takon. Lah kalau enggak ada Tuhan berarti alam raya ini lalu sebabnya apa? Ya dari ketiadaan, lalu tiada itu menjadi sebab. Yang tiada kok dadi sebab kekem. Mikir. Di mana-mana yang sebab itu harus barang yang wujud. Enggak boleh tiada kok jadi sebab. Ini kan jadi aneh, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Terus dia bilang, ya pokoknya ronde ini kalah. Kamu tak pikir nganti mati temenang aku. Makanya sebetulnya dalam ilmu mantek, pertama itu kita tidak harus iman Tuhan itu namanya Allah, tidak harus. Makanya pertama dikenalkan, sementing kenal Tuhan itu ada dulu. Disebut dat sing wajibil wujud, belum disebut namanya Allah. Allah itu disebut nama Islam, paham ya? Saya ulang lagi, Allah disebut itu nama Islam. Tapi kalau penemuan akal hanya sampai kita ini butuh zat sing wajibil wujud, sing menjadi penyebab semua alam raya ini. Di bahasa Arab disebut musabbibul asbab. Belum menyebut Allah musabbibul.
Islam pun pertama Iqra turun ya enggak nyebut Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbuka. Tuhan itu siapa? Yang mencipta. Nah, yang mencipta ini oleh syariat Islam disebut Allah. Tapi dalam logika yang penting kue kenal sik ono musabbibil asbab. Pastikan bahwa alam raya ini yang wujud pasti disebabkan sesuatu yang ada. Enggak boleh barang wujud kok diciptakan oleh sesuatu yang tidak ada. Yang gendeng ora barbar, barang ra ono mbok sifati al-khaliq. Sing gawe langit bumi apa? Pencipta. Penciptane apa? Sesuatu yang tidak ada. Kowe ikhlas diutek ngono kowe ikhlas to. Gak kowe ikhlas to ora diutek ngono. Kowe gelem dadi bodoh niku. Gelem kowe. Mboten. Nah, nikmatmu ini jenenge nikmat batin. Mulane sing suwenang mek kalimat la ilaha illallah. Wes ana sing bid'ah nollah iku wong nganggur beno sak uni-unine. Tapi kadang memang kita berlebihan. Tahlilan ra barbar 40 dinane ra barbar. Muga alasane wis disangoni akeh tahlil sedih lho sakake penggemar sing keselen sing rantuk sangu ya butuh cep. Sing entuk sangu tenang ae wong dene. Lane cara kula niki penting kula utarane. Kowe nek ora cocok tahlilan 40 dina, wis ngomong ae kira cocok model harinya. Tapi ki aja menolak kalimat la ilaha illallah iku disifati Kanjeng Nabi kalimat thayyibah. Wong Nabi wis nyifati thayyibah, kalimat yang suci kok nyifati bid. Soal kira cocok wong sebut. Jadi kamu bilang saja wong mati wis sangu amale lha apa didongakno barang. Nek kowe pengen ndonga ora usah ndonga. Ya ora usah biasa wae. Kula lah mbok dongakno ya ora seneng. Gak meyakinkan. Karo dene mlebu swarga butuh dongamu ora ono swarga fadhole pangeran aku mbok dongakno. Ya tapi kowe ndonga aku ya seneng. Senenge ya semau lah timbang nyanyi-nyanyi rame-rame sadok. Ngono, mandi mbok ora pokoke ndonga. Saya ulang lagi ya. Makanya Quran itu melatih logika sampai seperti itu. Am khalaqus samawati wal ardh sampai diulang-ulang. Am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau mereka merasa Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan mereka ini wujud sendiri tanpa sebab. Atau begini, kalau mereka tidak tahu sebab pencipta langit bumi, mereka sendiri suruh yakin kalau mereka adalah penciptanya. Am humul khaliqun enggak apa-apa. Ya tapi masih Abu Jahal gendeng lah, masih Abu Lahab ngawur lah, nak takoki, ya wes pangeran kowe wae sing gawe langit bumi. Penggemarnya saja pasti tertawa. Mosok Abu Lahab darani pencipta langit bumi, wong lahire wae ning bumi. Tapi Quran oleh nggo jawab am khalaqus samawati wal ardh. Apakah mereka menciptakan langit? Bala yakin, mereka pun tidak pernah yakin. Jadi itu pangeran. Makanya di mana-mana orang alim itu suka debat. Karena pangeran sendiri kalau menjelaskan kebenaran seringnya juga nantang debat. Kata Allah, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah. Tapi buktikan zaman langit diciptakan mereka memberi kontribusi apa? Apa urun bego, apa urun cagak, apa piye lah pas aku gawe langit iku dekne urun apa jare am lahum syirkun fis samawat. Misale urun apa lah? Urun tol ta urun apa lah. Itu pangeran. Mereka kan pasti menjawab enggak. Terus itu nih kita bimbing qobliyada. Kalau kamu nggak percaya Quran sebagai kitab buah nggak apa-apa, tapi buktikan kamu punya kitab tandingan. Nggak, mereka nggak punya juga. Atau gini, nggak usah Quran, ke sakralan. Au asarotim min ilmin, atau kajian ilmiah yang membuktikan bahwa Yesus itu Tuhan, atau yang membuktikan bahwa berhala itu Tuhan. In kuntum shodiqin, nggak apa-apa kalau kamu benar buktikan. Nah itu makanya semua nabi itu punya kecerdasan, karena tadi nabi kadang nantang itu nih kita bimbing qobliyada. Au asaratim min ilmin in kuntum. Tapi sekarang orang alim soleh itu jarang. Yang ngono ngerung soleh rapati ngalim, ngger sing alim biasanya rapati soleh. Lah kula termasuk rontok-rontok ya isih rontok soleh ya rontok, tapi lumayan masih menjaga hujjatullah. Sebab itu ulama dulu mengajarkan Allah itu siapa? Disifati zat sing wajibil wujud. Karena alam ini kadung ada. Kalau alam ini kadung ada, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Tapi kalau wujudnya mungkin bahaya. Wong sing gawe wae wujude trimo mungkin bisa wujud bisa tidak. Makanya dipermanenkan yang gawe alam ini zat sing wajibil wujud. Sing wujudnya wajib. Wajib itu enggak bisa enggak pasti wujud. Nah, terus kita kenal itu namanya khaliq, itu musabbibil asbab, itu khaliqul asya. Lalu oleh Islam zat yang demikian itu disebut Allah. Terus jadi la ilaha illallah. Nah, orang yang bertauhid gini tentu punya kenikmatan batin yang luar. Sehingga saya bayangkan nanti mati yang ngono biasa wae kan. Gusti zaman kula teng donya ora melok ngatur oksigen, ngatur nyawa, pe mati ndak ra ngoten. Mulane jare Sidin Ali,
Jenengan jemben nak mati tambah pinter apa biasa? Ya biasa wae. Ning bumi yo ndelok kudrohe Allah, kok ning akhirat ndak ra padha wae ndelok kudrohe Allah. Mulane beliau masyhur guyonan beliau lau kusifal khata mastatu yaqin. So ben aku nek mukasyafah ning akhirat imanku yo ora tambah ya biasa wae, standar-standar ae. Maksudnya kowe ning donya ujung-ujunge paling pokok ya menyaksikan kudratu. So ben ning akhirat ujung-ujunge paling pokok ya delok kudratu. Ning donya saiki Allah yo matlubi sing kita cari, sok ben ning akhirat ya Allah matlubi. Paham ya? Artinya hukum dunia dan akhirat itu sama. Kita di dunia golek ridane Allah, ning akhirat ya golek napa? Ridane Allah. Lah soal kecil itu, tapi ning akhirat ka masalah pun rokok masalah, diutang ditagih yo masalah. Kere suwi iku yo masalah. Ya biasa jenenge makhluk anane masalah. Sing ora oleh di masalah ku pangeran. Pangeran duwe masalah biasa wae. Lah makanya kula suwun nggih aja geman gedeng ulama. PP ulama itu sing iso nerangno. Mulane ngendikane ulama-ulama itu kemampuan Quran wal kitabil mubin. Kitab sing mampu memberi penjelasan itu sing iso maris ulama. Coba sampean semenjak ngaji saya inilah contoh paling gampang. Sampean nglafadzno la ilaha illallah itu kan kelihatan biasa. Biasa sampai ngantuk, kadang gremeng sing mimpin tahlil macam-macam lah. Kemudian ora barbar macam-macam. Oke lah itu kamu gedeng manusianya enggak apa-apa. Kadang memang kalau tenan. Memang kalau tenan dekne wong sering kula taklam. Kula nak kiai lah, sering jejer kiai. Iso tahlil kan kula wani kok iso tahlil sangone akeh sungkan aja. Kowe goblok kemle seneng sing soibul bet ning mangkel wong sak menambani sing kesusu. Tapi nak sing mimpin kula tetep cepet. Sing udang lah masa sangone akeh tetep. Aku tetep cepet. Kok boten aku tetep mandiin aku. Anak nak suwi malah ramandi ya. Jadi di daerah saya itu ada mitos. Sampeyan ngerti Istanbul, Quran kecil, sing jarine jimat itu. Tapi jarine saiki diproduk teng Kudus kadang 20.000 regane. Jadi di Kliwon itu regane pinten? 20.000 digawe koyo kuno ngono kan. Tapi mau 20.000. Ora sing asli. Nah itu sebetulnya yang asli itu hanya 5 atau 9 itu sing gawe niku jenenge Ki Sarbini, terkenal jebol. Itu sing asli. Ya tapi agar wong yang klaim asli, ya karek maklare. Tapi jelas itu dicetak masal teng Kudus. Selawe pasar Kliwon, ada lah teng ndi-ndi kan. Oh. Wong kanca kula dagangan Istanbul lu nak kolak sak-sak. Sak-sak tenan iki. Tapi nak ngedol sitok-sitok, ora gerdir agar wong tak kei ngono, kurang ajar. Nah itu ceritanya itu, dia tuh terkenal jaduk. Singkat cerita diundang tahlil orang mati. Ya kayak Mbah Khalil Bangkalan kan orang-orang keramat. Bilang gini. Ya cung ya ngundang aku akeh jam bismillahirrahmanirrahim wis bapak-bapakmu disepuro pangeran. Mulai. Yang punya rumah tuh mangkelnya bukan main karena di sebelahnya sapi. Dikira kalau di sebelah sapi kan tahlilnya gayeng suwi. Lama-lama gremengnya tuan rumah ini si kiai tadi dengar. Terus balik nih. Ya ngene cung. Kon buktekno nak tahlilku banding mek sapi ini. Kon ngetok wit klopo lho kon ngetok. Ketok kon gawe timbangan. Sing sitok kon nyancangi sapi urip kubur. Sing sitok kon ngosong. Mengape digo apa? Timbangan wit klopo, ketok digo timbangan. Disaksani wong akeh, malane terus tampil keramat tuh. Sengene wong akeh. Dekne muni bis wis jompat sing sapi kalah. Lho bis tok jompat mau bismillahirrahmanirrahim. Lagi kerawate muni bis wis jompat. Iki bambu mustas, iki mun tekan. Semenjak aku dekne anggere diundang kali bismillahirrahmanirrahim wis ra gremeng mesti. Ayo ono wong keramat. Iku wong iku sing di pasar di sing gawe Islam. Ya anak putune kathah kula sing kendhalke kathah sing ngedo rata-rata nggih penggemar kula sakniki. Aku kula ra iso ke Istanbul. Kula ndonga mbek pangeran niku gadah keramat tuh keramat terangno hujjatullah. Yaitu tadi logikanya Quran. Makanya sebetulnya Quran itu pertama ngajarkan kita, enggak apa-apa mereka ngaku Tuhan. Tapi kita cek apa mereka menciptakan langit bumi. Ketika ditanya mereka bilang enggak juga. Ya sudah, berarti kita ada ini tanpa sebab. Amkhuliqu min ghairi syai'in, kita diciptakan tanpa sebab. Aneh juga secara akal kan, masa kita yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak ada. Akhirnya kita temukan penyebab itu bernama musabbibil asbab atau wajibil wujud. Lah yang itu oleh Islam disebut Allah. Mulane itu jenenge kalau kamu sudah sampai seperti itu berarti kamu punya nikmat zahiratan wa batinah.
Iya al-ma'rifah kata Imam Suyuti nikmat batinah itu Nah ma'rifat seperti ini yang ma'rifatul anbiya, ma'rifatul ulama, ma'rifatul auliya, ma'rifat yang la tuzalziluhul fitan yang enggak mungkin diguncang oleh fitnah karena sudah permanen. Itu disebut sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah, sudah permanen, sudah menjadi sibghah. Nah ini insyaallah yang seperti ini yang tidak bisa diguncang oleh fitnah apa. Ya kamu harus latihan, terus latihan. Akhirnya ya butuh pelatih. Nah, aku sing latih kowe iku mau krok saulan pisan. Setan kompetitore awor kowe terus. Lah iku masalahe. Pelatih arang-arang setane. Nah, iku ora roh, nah iku ora melo-melo. Karena dunia ben seru kan mesti ana pelatih, ana pengganggu. Nah, pelatihnya saulan pisan pengganggunya. Tapi sekali yakin inna kaita syaitoni ka ana napa? Dhaifah. Sekali yakin wa anggere al haqqu wa zaqal batil. Wis masuk awar bendino piye barang batil tetep zakal haq napa al haqqu wa zaqal. Yakin ya yakin. Ane kok kandhani setan. Wis ki awar aku terus gak ngarah bisa ngalahno barang hak. Kandhani. Kok setan wis ngandel. Ya kok setan napa? Kandhani. Jadi sebetulnya ini pentingnya ulama. Jadi jangan kira tradisi ulama itu kayak dibayangkan para peneliti. Peneliti rata-rata orang kampus. Kadang-kadang penelitinya tidak ulama. Raro rasanya jadi ulama. Sebenarnya kalau di kalangan ulama biasa. Misalnya Sayyid Abdul Haddad itu termasuk Qutbul Irsyad. Beliau biasa saja baca kitab Ibnu Qayyim. Padahal muridnya Ibnu Taimiyah. Dulu ulama itu ya biasa saja. Saya ya berkali-kali tidak kunut, tapi bukan karena apa-apa. Ya Abu Hanifah ya nggak kunut, ya biasa saja. Mertua mbahnya istri saya itu, warga Sidogiri itu kalau sholat kunut terus sampai kabundut. Ya biasa saja ada madzhab. Karena kunut nazilah itu karena ada masalah. Zaman akhir masalah. Makanya beliau kunut terus nggak apa-apa. Itu ya nggak masalah. Yang masalah aku ilmunya kurang terus kecangkeman itu masalah. Wes kena kurang paham. Saya pernah ya ngaji begini di mana-mana ya. Dulu saya masih ingat, sholat jenazah itu pasti di depan. Terus kita, sama lihat nanti di kitab Mahali. Kenapa sholat jenazah harus di depan? Ya karena memang mulai dulu yang namanya sholat jenazah itu di depan. Mayitnya di depan. Tapi mulai dulu zaman Imam Nawawi yang terkenal yang ngarang kitab Majmu', ngarang Minhajul Thalibin itu bilang, sebetulnya ada kaul yang mengatakan jenazah itu boleh di belakang. Pipi gak imam. Kok wajib kok ngarep bangunnya imam tapi masuk akal gak? Masuk akal, tapi aja praktek. Ya mau kowe ngomong masuk akal, tapi masuk akal ora imam kok wajib nemu kok ngarep. Itu alasannya apa? Kok iso wajib udah kok ngarep ora? Nah, sekarang terbukti di Arab Saudi. Di Arab Saudi era dulu itu setiap jenazah itu kalau sholat diletakkan di depan, dekat Ka'bah. Singkat cerita tahun 84 atau berapa, ternyata itu senjata laras panjang. Jadi senjata laras panjang dibungkus pura-pura apa? Jenazah. Setelah di depan ternyata senjata terus dipakai pembantian. Tapi ya akhirnya agak banyak korbannya, memang dilindungi Allah. Semenjak itu trauma sekarang tuh sampean kalau sekarang haji atau umroh kan tiap ba'dal maktubah kan dari sholat jenazah itu jenazahnya di kamar jenazah enggak di depan, artinya kan di belakang musolli ya Pak. Di belakang yang sholat. Nah ini alhamdulillah itu zaman Imam Nawawi termasuk sudah mendiskusikan itu. Ada kemungkinan yang kita sholat itu di belakang kita. Nah, kalau di Arab Saudi semuanya dipaksa di depan, wong kaji ra sida kaji. Semati wakil mendak kok ngarep ya. Gak situ tawaf wong. Kebeken jenazah. Wong Indonesia tok nak kaji mati biro. Kabeh ditakok ngarep. Ini pentingnya ulama. Dulu biasa ulama meskipun kita di Indonesia ra perlu maratekno ngono. Kita qabala wa minna minkum taqabbal. Karena saya pernah ngalami di kampung saya itu kan biasa kalau mayat itu kan ndase enggak lor sikile ning gitu. Madhep kiblat. Pokoknya ya gitulah orang madhep kiblat pokoknya sirahe ning lor sikile nang gitu. Oh itu sudah berpuluh-puluh tahun mungkin ratusan tahun sudah. Kemudian lala itu ada kejutan satu tamu itu berkeyakinan sirahe ning kidul. Di sini kan ada madhab sebagian sirahe ning kidul, sikile ning. Bilang tamu itu keluargane. Akhirnya hasil yuk mindah, yuk muter. Lah tonggo-tonggo kan mudine barang rawani. Rawani. Terus takok aku, Gus ini cara jenengan sepundi. Ya nanti tiba-tiba kon muter dhewe. Wong ngene kan ngamuk, wis ngamuk.
Sesuai dari wong-wong. Pokoknya keputusan tertinggi ning Gus Bak dawuhe piye jare Mudin. Tak omongi ngene wae. Kula niku sinau fikih wis suwe, cek ndas ning lor, cek ning kidul. Mayit ning mburi kula roh kaule, pemene sampean puter mun puter. Tenang mawon amrih. Kula niku sinau fikih mun suwe, menawa mau sirah ning lor apa kidul. Mayite nggo mburi kan kula roh kaule. Sagere mikir, iku Gus Bak masuk betul mikir. Ya pun Gus mun salat-salat. Jadi artinya kalau dalam khazanah Islam itu banyak sekali. Karena fikih itu masalah furu'iyah, masalah apa? Kamu enggak yang kowe iso kudu iso tenan itu tentang kalimat dari Allah tadi kudu iso tenan oleh anu tapi basa ngono-ngono iku gampang. Saiki salat ghaib misalnya. Misalnya kemarin Pak Azim Muzadi wafat. Orangnya wafatnya di Malang. Malang wetane Jogja. Oleh gak wong Jogja salat ghaib? Oleh kan, padahal mayite kok. Engko terus ke fatwa anak mayit kudu kok ngarep yang di timurnya Malang boleh sholat ghaib, yang baratnya enggak boleh karena ngungkuri mayit. Gendeng aja-aja. Ibu ora usah ngono, ngaji ku sing khatam, nek khatam ora usah kecangkeman. Mana dalilnya? Ora tau maca kitab kok kon roh. Kadang kula tak papan niku. Gus dalilnya mana? Kowe ngajak bantah apa takok? Nak ngajak bantah-bantahan yo ora level kowe ora roh ngajak bantah sing roh. Lu dia ini takut dalilnya mana? Lu bantah-bantahan kok takut? Bantah-bantahan mestinya ya khazanahnya banyak, referensinya. Bantah-bantahan kok takut? Dalilnya apa Gus? Lah yo kowe takut apa ngajak debat. Nah takut tak dudono, tapi kowe iku muridku takut. Lah nek debat ki aja takut, kitabem sakdus wae ku sakdus. Takut Gus takut. Iya takut. Sing apik ora usah kecangkeman ngono. Jadi kalau seperti itu gampang kalau Furia tadi logikanya kan jenazah itu ndak imam. Kenapa sih wajib di depan wong ndak imam? Sehingga alasan di depan karena mulai dulu ulama kalau nggak ada kondisi yang luar biasa ya umumnya di depan ya kita ikut. Lalu di depannya apa sih raine ning lor apa ning kidul ora tau nginceng ngono aja ngono wis bungkusan. Wis apa? Bungkusan. Ya wis. Mulane wong ora usah kecangkeman. Nak nuruti eskal ku eskal. Misale ke salat saiki madhep kiblat. Tetep ukurane iku pas ngadeg. Lah nak sujud ya iki madhep ndi? Ayo tak takoki. Kowe nak salat kan madhep kiblat. Ya iku ora pas ngadeg. Jadi pas sujud. Yung wong umume wong madhep kiblat tapi istilahnya itu ya madhep kiblat. Ora kok kowe gak arang fikih ngene. Salat itu wajib madhep kiblat, nak ngadeg. Nak rukuk madhep bumi, nak sujud ora ono fikih ngono iku. Wong kok elek ngono, cangkem kok elek ngono. Ya ora usah ngono umume wong muni madhep kiblat ya muni madhep. Kowe ora usah kecangkeman gawe sarah. Madhep kiblat itu nak ngadeg, nak rukuk. Geneman. Mane sing apik, dadi ulama ku sing apik. Ilmune akeh tapi biasa wae. Baik kula biasa mbek wong. Kula biasa. Kula nek jejer rukun wong ya ora ngerti sing ulama endi ora. Lah wingi di akad soleh Habib Anis kula jak akad-akad mriku. Ya wong ora ro bedane iki sing Gus Pak padha wae. Tendangi wong padha wae. Ulama ketara nang anak wis ngomong hukum lagi ketara, tapi nek padha meneng ya padha wae. Malah kadang sing ra ulama lebih meyakinkan. Nah, tapi yang perangkat-perangkat ngono kok koyo mikir hukum berat. Kalau baleni malih. Jadi yang wajib permanen itu ma'rifatullah. Nggih napa? Ma'rifatullah. Kula suwun ma'rifatullah sing permanen. Sebut apa alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats. Nah istilah teng Quran apa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kowe saiki urip iku ya ora karepmu dhewe, karep kersane Allah. Kowe mati ya ora karepmu dhewe, kersane Allah. Nak zaman kowe urip tidak dalam kendali Anda, setelah mati pun tidak dalam kendali Anda. Kowe ngerti-ngerti urip, ngerti-ngerti mati, ngerti-ngerti bangkit kau kubur. Berarti kabeh iku lillahi rabbil alamin. Ya sudah, seperti itu yang kita akan alami. Nah, lalu kita sanggup kalimat, yang kalimat ini pula kita hidup, kalimat ini pula kita mati. Itu dalam makna ilmu hakikat. Nah makna ilmu syariat yo gampang. Aku wani urip yo mergo bela-belani la ilaha illallah. Umpama aku mati yo demi kalimat la ilaha illallah. Aja kok mati krana melok lomba terus mati. Yo mati yo berlomba dalam mempertahankan la ilaha illallah. Iku makna syariat. Nah kita harapkan makna ini dua-duanya ada. Secara syariat kita hidup yo demi ngurip-ngurip
la ilaha illallah disebut liilai kalimatillah. Kayak aku, mulane kula nak mulang semangat. Aku wani urip demi mulang kalimat la ilaha illallah. Aku wani mati mergo wis rumangsa sangu. La ilaha illallah itu makna syariat. Kalau makna hakikat kowe gelem ra gelem uripem yo mergo kersane Allah, ora mergo kersamu. Kowe gelem ra gelem matimu yo mergo Allah sing ngersakno, ora mergo kersamu. Itu disebut inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dia mergo hakikate wala syari kalah. Allah kalau menghendaki enggak ada yang bisa menandingi, enggak ada sekutunya. Artinya faqullu makana fi hadzal alam dunya wa ukhra kabeh kullun bimuradillah. Nah, itu yang makna hakikat. Nah, tapi kan enggak masalah kita punya ilmu syariat juga punya ilmu hakikat. Enggak masalah. Umat ini cukup bisa menampung ilmu syariat dan hakikat. Problemnya di zaman akhir ana wong sing sok hakikat. Si bebo gendeng jadab, si bebo rasolat dari solat ini Mekah, kadang goblok kira karuan. Orang goblok ya, ini bangun aja cerita goblok. Wali rata-rata goblok. Lah bodoh nih kok goblok kira karuan. Mergo dulu itu ada orang ngaku wali. Bareng Jumatan, temen nak bare jam berapa Pak? Jumatan. Jam 1. Ditakoki, "Mbah, kok mboten Jumatan, Mbah?" Wis Jumatan ning Mekah, yo goblok ora karuan. Ning Mekah iki jam 10, apa Jumatan mbek sapa? Ini kan kita goblok ya. Wong ra Jumatan jam 1 jare muni bar Jumatan ning Mekah. Ning Mekah kacek 4 jam. Berarti jam piro ning Mekah? Jam 10 sudah wis adus burung. Mesti ini adekne bodoni mending engko aku Jumatan ning Mekah iku rada pinter. Mulai muni wis. Nah, ya Mekah Indonesia terpaut pinten? 4 jam. Mbah mboten Jumatan. Aku wis Jumatan ning Mekah. Wis. Ini Mekah jam 10. Mulane wali tes, anggere aneh-aneh ku tes. Engko ketok goblok. Yang wali amatir sing ngaku tok. Nak wong alim kan kekasih pangeran, tapi biasanya rapati keramat, tapi para pangeran. Mun adu pasot menang wong alim kan tuntas ya. Nah, adu pasot, tapi ora usah dijajal. Kono tuntas tenan malah repot. Jadi paham ya kula suwun ya, dadi sampean menjaga agama ini wani urip ya demi kalimat la ilaha illallah, wani mati ya demi kalimat la ilaha illallah. Iku makna syariat, makna hakikat. Nyatane kowe urip ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Kowe nyatane mati ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Piye-piye kita iku ora duwe apa-apa. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Itu makna hakikat. Dan makna ini sama-sama serentak kita imani, kita rasakan saat nglafadzno la ilaha illallah. Nah niku nak sampean wis sempurna ngoten berarti wis duwe nikmate Allah sing zahiratul wa batinah. Wala in sa'altahu. Wala in sa'altalan nalikane nakoki sira. Hum ing wong akeh, lamu kosamente, lamu kosam, hum ing wong akeh. Wong akeh sing kafir sekalipun nampu takoki misale man te sapa iku kholaqo gawe sapa man as-samawati ing boro-boro langit wal ardh lan bumi. Layakulu naik tine ngucap sapa wong akeh Allah. Orang-orang kafir, orang-orang ateis, orang-orang macam-macam nampu takoki sapa sing gawe langit bumi, mereka ya jawab apa? Artinya ya dijawab Tuhan, mereka tahu. Itu di luar kemampuan mereka. Udifatin buang minggu saking layakulu napa nunu rofinun rofa. Artinya layaku yakulu nanna napa yakulu nanna. Ditawali amsali krono tumpo-tumpo ning to dobel-dobel pira-pira nun sing kembar. Wa domiri lan den buak bawa domir mergo diltika isakine ini krono ketemune huruf mati loro. Kul ngucap sira Muhammad alhamdulillah. Ternyata dalam berargumentasi tetap sing menang sing darani pencipta langit bumi ku Allah. Mulane alhamdulillah mergo ala zuhuril hujjati ing atase menangi argumentasi alaihim ngalahno ing ngene wong kafir argumentasi bitauhid kelawan tauhid. Mulane nek kowe mukmin tenan sing syukur mergo pasti kemenangan ana ning hujjah, ning argumentasi sing la ilaha illallah. Mulane kul alhamdulillah. Qulil hamdulillah. Mergo ne apa ala zuhuril hujjati ing atase zahiril hujjah menangi hujjah alaihim ngalahno ning gone wong kafir hujjah bitauhid kelawan tauhid. Bal aksarum balik te akeh wong akeh layak lamuna orang ngerti sapa wong akeh wujubahu alaihim ing wajibe dhuwur alaihim ing atase lillahi tetep kedue Allah mau te apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan ing dalem bumi milkan apane kepemilikane ana sing maca mulkan apane kerajaan iki sami pokoke wong Arab nak muni milkan kepemilikan nak mulkan apa kerajaan baik yang kados Maliki Yaumiddin apa maknane yang memiliki nggih Allah sing ngrajani nggih Allah.
wa khalqan lan penciptaane wa abidanan keperbudakane. Kabeh ku ciptaane Allah, kabeh ku budaya Allah. Kita mau kawulane Allah. Fala yastahiqu mongko ora berhak al ibadata ing nyembah fi ma indam samawat arat ghairuhu saliyane Allah. Ora berhak disembah kecuali liyane Allah. Inna wa sa'tamna Allah taala wa ya Allah wa al-ghani dat sesemuge an khalqi sang makhluk ya Allah. Alhamidu dat sing terpuji ail mahmudu sing terpuji fi sunnihi dalam tindak lampah Allah wa ana maksud.